Hajya rero no kugira ngo hitoze umuntu abishoboye, kuko niba uzi yuko wewe uzoronka amajwi 100,000, mbwira ingene wowe uri 100,000,000. Genda muri abo bazogutora baguterere. None sivyo? Ahubwo bagize make, banza werekane ko n'imiburiburi uzoronka n'amajwi basi 5%. N'amajwi 5%, ni murabe ingene Abarundi bangana. Genda ubaterereze, genda ubaterereze, urabe ko bataguterera. Ahubwo rero abo banyamigambwe nibiruke babe baraterereza abanywanyi babo kugira umukandida wabo bize bikunde. Turasubiye tubaramutsa abakunzi bacu mudukurikirana kuri mbonesha kure Rise and Shine Burundi. Nizere ko mumeze neza aho mwese aherereye. Reka nshimire wowe umaze gukora subscribe kuri mbonesha kure, nawe utarabikora ariko akajya kanya ugiye gukora subscribe kuri Rise and Shine Burundi. So umukuru w'igihugu yaramutse yishyura ku bibazo bimwe bimwe, cyane cyane afatiye ku bijyanye n'ico abantu bidogera ngo amahera yaraduze, caution y'abashaka kuba abakuru b'ibihugu. Yagize icyo abivuga ko aho ari mu bibazo byinshi yariko arishura, avuga yuko ico ari ikibazo cyumvikana ariko nacyo agifitiye ubusobanuro. Yasiguye impamvu ayo mafaranga 100,000,000 zo ku muntu ashaka kuba umukuru w'igihugu, ayo mafaranga ari make cyane. Mbwira ingene wowe uri 100,000,000. Genda muri abo bazogutora baguterere. None sivyo? Ahubwo bagize make. Ni mu gihe aba n'abandi bariko baridoga, ni mu gihe aba n'abandi bidogera umugwi ujejwe gutunganya amatora CENI, ati ibi bintu amafaranga yafatiye ku bantu bashaka kwitoreza abakuru b'ibihugu no mu zindi nzego zitandukanye, amafaranga yaraduze, yabaye menshi. Umukuru w'igihugu abisigura vyose mwino video. Ico tubasaba no gukora subscribe kuri Rise and Shine Burundi kugira ngo muze muraronka amakuru ari update, amakuru yizewe, amakuru y'aka kanya. Naho utaha mu bindi biganiro. Ciao ciao. Ikibazo cari cumvikana ni iki c'amahera yaduze bidogera. None mwebwe murazi ico ari cyo gukora ama bulletins de vote y'abantu 100? Murumva amahera bitwara abantu barenga 100? Kuko uvuze uti mbere nta n'ifaranga na rimwe rizotangwa kuva ubu, ushaka ko umukuru w'igihugu wese naza, hagaca haza abantu miliyoni. Kora ama bulletins de vote rero y'abantu miliyoni. Murumva amahera igihugu gihomvye ku bantu bariko barafinata gusa bazi ko batazonatorwa. Ajya amahera ni ukugira ngo hitoze koko abantu bumva ko bafitiwe icizere mu gihugu. None usanga bahamagaye bose, tuyakure turabe, muze murabe mbega tuze duce dukura ama bulletins de vote, ntituze tujya dupapuro turagugwa, rirya rangi riragugwa, imashini ziragugwa, aba secrétaires babikora barihwa amahera. None twemere haze hitoze abantu 1000 kubera gusa? Hajya rero no kugira ngo hitoze umuntu abishoboye, kuko niba uzi yuko wewe uzoronka amajwi 100,000, mbwira ingene wowe uri 100,000,000. Genda muri abo bazogutora baguterere. None sivyo? Ahubwo bagize make, banza werekane ko n'imiburiburi uzoronka n'amajwi basi 5%. N'amajwi 5%, ni murabe ingene Abarundi bangana. Genda ubaterereze, genda ubaterereze, urabe ko bataguterera. Ahubwo rero abo banyamigambwe nibiruke babe baraterereza abanywanyi babo kugira umukandida wabo bize bikunde. Nibayabura sinzi wabajije mu 2025, murazi bizoba ubwo? None umumenyesha amakuru atazi bizoba mu 2025 bijanye n'amatora, umwene gihugu muto yarabizi ubwo? Je nzi yuko umunyamenyesha amakuru niwe wa mbere ari informé. Nagira ndabamenyeshe ko mu 2025 n'amatora y'abashinga amateka, sa y'abakuru b'ibihugu.